Ang bo khoroksa chairman, chairman hinwi achugwi chalai tongkha khe, neta hinwi chwng achugwi chalai tongkha khe, lukurokno commitment rwmani borok riya wngwi tongmano chwng jodi khorang tisaya hwnkha khe, borok khunju nathok mokol kanangwi thangkha chwngno gosemung gosewi Delhi. Bono jodi tabuk bini khunju nathokno khna rwnani bagwi, bono jodi mokol kanano mokol phiyogwi rwna bagwi Agartala ni simi Delhi jora himkha khe tamo khoti khaikha? Boni mokol nukna nangnai je Tiprasarok thwngjagwi tongo, boni khunju khwnana nangnai je Tiprasarok chirigwi kabwi tongo, masa manliya sakni haono thwngjagwi nai. Amoni bagwino sudu matro boni mokol tei khunjuno kaichom rwna bagwi se o step naharwi tongo. Haino hai repeat ma khainai, para wise no kok nang pirwi thangnai je haste o lukurokno malaisa, lukurok borok je yoknani muchungmani, boni je feelings, abono phataro nongkharwi je khulam khulla je phaiwi borokni je expression no borok express khai phaimani ang bai. Abono to ani kokthai bai abono ang sawi ani je feelings no ang nono tak phunugwi man glak. Phiya ba kaisa kok takhuk tei bukhurok norok muitu narwkdi. Chini ha-o chwng buini tola-o kaisa jaga-o ya, chwng oro mwkhwtwng phal tongkha hwnkhe chwng buini tola-o hai kok ya. Jara mwkhwtwng gristi khai chanai, chwngbo buini tola-o no srai srai naina thangkha hwnkhe Ambassa-o mwkhwtwng phalphuru, Teliamura-o mwkhwtwng phalphuru, Aguli-o mwkhwtwng phalphuru, chini mwkhwtwng phalmani phalnairok lathi rwjago, buini ichha moto ma cholo. Bebosa to chwng kotor ma khai ma khai, sadharon mwkhwtwng wahan phalmani porjonto chwng buini tola-o. Tei kisa saka thanai. Chini borok jara chakri khainairok, borok bo buini tola-o no ma tongjago. Kisa mas mas beton mano, kisa misa rang tei kisa kaham khe tongwi mano. Phiya ba borok bo bokhorok tisawi nai, bokhorok bachawi nai, Tiprasani hamkrai khaina muchung phano borok khainani borok khairakya, boni saka-o kubuni dopharok tongo. Chini je kwbangma officer tongnairok, borok borokni muchungtwi ma khaiya, buini dophani muchungtwi se borokbo ma khaio. Somajo twi dului tongna bo, bahai khe chwng tongnai abo bui se decision nao. Lekha porna bangwi bo, bui se chini bangwi decision nao. Chini yango rang bwswk development wngnai, chini je tax rwmani rang bai bwswk chini Tiprasani development khaijaknai, abo buini decision bai se ma cholo. Aboni bagwino Ambassa bai Jiyulsora hatai kolokni chehera alada, Teliamura bai Chakmaghatni chehera juda. Rajnitik neta khaibo baksa buksa hoito rajnitik khainani khatire ang jeswk phano yathek kugui himwi tongthung, jeswk phano Tiprasani bai chwng chirikhok tongthung, Tiprasarok jeswk phano kabwi tongthung, mokol muktwi khiklai tongthung, yokna muchungwi hamya borok ma sanaino. Tangwi himale gonotontro sorboccho twi dolnai khe rajnitik netarok. Phiyaba rajnitik khaibo buini tolano. Na BJP, na CPM, na Congress, kono party khai phano chini borok Tripura rajyo o bokhorok wngwi maya, buini tola tongwi se rajniti ma khaio. Aboni bagwi buini kok mote chole khangkhe se borok boni chikonsa je borok muchungmani, borok je chikonsa je borokni bohokno mwthangna bagwi rajniti khaimani, aswk thaimanani muchungmani abo mannai. Aboni bagwi bo rajniti khaibo borok bokhorok ya. Buini tolao ma tongo khairokma singsa. Aboni bagwi yok yangwi borokni aswk thaimana bagwi bohok mwthangna bagwi borok dophani against o phano kok ma sao buini kok bai bokhorok hwnkhe amtwi wngla khamung. Moni bagwino Bubagra soyong tini ma bachakha. Bachawi nai chwng thansa wngmani bisingtwi jottono phan rwlaima bisingtwi MDC, MLA joto sokok rwlaikha. Chini thansani phanno nukha. Kendro sorkar ringwi saka, Delhi o ringwi saka, bar bar meeting achugwi saka. Norokno Greater Tipraland riya phano o je bolong forest patta baknai sabo, general, general o buini borok se kwbang, state o buini borok se power, buini tola ni taising phano saka, aboni khomota ADC ni thani kwrwi. Khaslen no jut swnamnani, jaga bumung swlainani, school college kotor kotor tangnani, tax collection khainani, joto tax maro oro muikhwtwng phalaibo, jotono tax maro, Colgate, sapan, brush, joto manwi paikha khe tax, o twi rogo joto jaga ni tax tongo. Joto jaga o no chwng mohai khlai tongwi bo chini Tripura ha o chwng tini dukho birman bai kubuljak, mwktwi muktwi bai kubuljak. Amoni bagwino o kendro sorkarni borokni je gosemung ses porjonto norokno hani khomota, rangni khomota, sikhani khomota, nirokni somajni khomota, norokno Tiprasa Accord khainai 6 masni bisingo somadhan khainani chesta khainai hinwi borok saka. Kintu 6 masni bisingo je commitment rwmani 12 mas kakha, 18 mas kakha, takbo borok baithang khlaiya. Takbo borok baithang khlaiya, oi joni chwng. Ang bo khoroksa chairman, chairman hinwi achugwi chalai tongkha khe, neta hinwi chwng achugwi chalai tongkha khe, lukurokno commitment rwmani borok riya wngwi tongmano chwng jodi khorang tisaya hwnkha khe, borok khunju nathok mokol kanangwi thangkha chwngno gosemung gosewi Delhi. Bono jodi tabuk bini khunju nathokno khna rwnani bagwi, bono jodi mokol kanano mokol phiyogwi rwna bagwi Agartala ni simi Delhi jora himkha khe tamo khoti khaikha? Boni mokol nukna nangnai je Tiprasarok thwngjagwi tongo, boni khunju khwnana nangnai je Tiprasarok chirigwi kabwi tongo, mase emang ya sakni haono thwngjagwi nai. Amoni bagwino sudu matro boni mokol tei khunjuno kaichom rwna bagwi se o step naharwi tongo. Ar bad baki bubagra hai leader bono sudu matro Delhi o tlang tlangwi borok cha khanwi bandiwi rohoro, omo bai cholai glak. Rwnai khe rwnai, ma rwnai, riya hwnkha khe riya sak maya sak jora tei chwng choba khaima thangnai. Tangwi ang sanai, kaisa borok saka rajniti khaide, chakri khaide, bebsa khaide, samung tang chade, jesman khaide, chwng buini tola o, buini tola tongtwtwi phano chini bwsano chwng hamjago, chini bwsa bwtwi busuk bwthaino hamjago, chini bwsa bwtwino lekha kaham porna bagwi English medium o huk khai tangnai porjonto phwrwngnani chesta khaio, kisa rugi wngkha khe doctor o tlangnani chesta khaio, bini bagwi rang ajinani.